Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel an Kreol pour sa Mardi le 3 Oktob. Nou demann zot en leskiz pour sa retar akoz en pti problenm teknik. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, IMF i dir ki lekonomi Sesel i lo bon semen avek son progranm reform ki ti konmanse an 2021 e i pe respekte tou son bann lobligasyon. Deklarasyon ki'n fer apre son revi lo performans Sesel dan kad son bann progranm lasistans. Minis responsab pour spor in dir ki bann atlet ki'n ranport meday dan dernyen Zwe de Zil pou ganny zot rekonpans finansyel, enn fwa ki rezilta ofisyel lo bann tes dopaz i antre dan pei. Minister Later ek Lakaz in montre son bann prodwi ek servis e osi loportinite lanplwa dan sekter later ek lakaz dan en lazournen port ouvert. Touzour dan bilten, Lakour Siprem in rezet demann pour larg dezyenm akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm lo kosyon. Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel e anbasader Tsek in prezant bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan State House. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. IMF i dir ki lekonomi Sesel i lo bon semen avek son progranm reform ki ti konmanse an 2021 e i pe respekte tou son bann lobligasyon. Todd Schneider ti pe koz dan en konferans lapres Labank Santral bomaten, alafen misyon lekip IMF ki ti'n vin fer premye revi apre ki IMF ti aprouve an Zen sa lannen pour donn gouvernman Sesel 56 milyon dolar anba progranm Extended Fund Facility, EFF, e 46 milyon dolar anba progranm Resilience Sustainability Facility, RSF. Sa pour en peryod 3 an. IMF in donn Sesel en premye 8 milyon dolar anba EFF e apre sa revi, Sesel i ekspekte ganny en lot 8 milyon dolar ver Novanm, Desanm sa lannen, apre laprouvasyon board IMF. E anba sa lot progranm, RSF, i ekspekte ganny 4 milyon dolar. Minis pour Finans, Naadir Hassan, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, e Sekreter Deta dan Minister Finans, Patrick Payet, ti osi kot sa konferans lapres pour koz lo performans Sesel. The government has made, you know, very significant progress in implementing the EFF supported program and really strengthening macroeconomic balances. All of the end June performance criteria and indicative targets, the numerical targets under the program, have been met, and really progress on structural reforms, which is also a big part of the EFF, are quite good. The government's primary fiscal position, which is one of the central numerical targets under the program, is expected to be near balance by the end of 2023. This is actually stronger than we had expected at the outset of the EFF program. Lekonomi ankor pe fer byen. Nou anvizaze annan en to krwasans 3.8% pour lannen 2023. Sa i anliny avek nou long term trend ki nou'n war pour lekonomi Sesel. Sa krwasans ekonomik i ganny siporte par sekter tourizm ki ankor pe fer byen, e nou'n war pour dir sekter tourizm, arrival i ankor pe agrandi. Kanmenm i annan en rediksyon lo reveni konpare avek lannen pase par touris ki zot depanse, me sa, ler nou'n get sitiasyon global, i pa en keksoz abnormal. Nou bann lendikater fiskal, nou antisipe ki nou pou fer pli byen ki nou ti'n forecast dan bidze. Nou'n war pour dir ki pour premye 6 mwan lannen, reveni ki nou'n anmase i bokou pli o ki nou ti'n forecast. Nou ti'n forecast anmas apepre 3.8 bilyon roupi, me nou'n anmas 4.3 bilyon roupi. Menm lo kote depans, nou'n depans mwens ki nou ti'n forecast. So nou balans fiskal i pli pozitiv pour le moman ki nou ti'n antisipe. Lo kote nou det, nou war nou det i kontinyelman redwir konpare kot i ti ete ler mon ti pran lofis 2020. E nou annan en forecast ki nou debt to GDP pou ariv 50% 2029 a 2030. Nou vwar ki Sesel i annan bann loan ki pe pran resaman, la, menm sa semenn la, i annan 25 milyon dolar loan ki nou'n pran avek Labank Saoudyen pour Devlopman. E ler ou pe dir det pei pe redwir, nou war pei pe pran loan, petet eksplik nou dan ki fason i pe redwir, ki mannyer sa pou afekte nou repeyman. Tou det ki pei i pran, in fini ganny enkorpore dan nou fiscal framework. OK? Savedir, ler nou met en, nou set en trajectory of ki mannyer nou det pou evolye pour sa next, mete 5 an, sa bann det ki nou pe pran, in fini ganny enkorpore ladan. OK? E ler nou pe pey det, nou pe pran det, me i annan det osi ki nou pe peye. OK? Savedir, i pa ki det ki nou'n konmans avek i reste parey, e nou pe pran det adisyonnel, pe met lo la, me i annan det ki nou osi pe peye during lannen. Nou det la in ariv, i pou ariv 64% 2023, e nou target se pour nou ariv 50% 2029 a 2030. Sa i par rapor avek nou GDP, e konbyen det pei i ete la an se moman? I apepre 17 bilyon roupi. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in osi eksplike akoz ki kou lavi i reste o, malgre ki lekonomi pei pe fer byen e nou roupi in apresye par rapor avek lezot deviz etranzer pandan sa lannen. Nou bezwen get pri komodite dan de eleman. Enn, lapresyasyon roupi in ede pour redwir en pe pri komodite ki'n antre dan pei. Si pri aletranze i reste parey e ou to lesanz i vin pli bon marse, otomatikman sa pri komodite ler pou ariv Sesel devret pli bon marse. E nou'n war pour dir in vin pli bon marse. Dezyenm eleman kot komodite in vin en pe pli bon marse, se pri karbiran in pli ba ki avan, lannen avan, e pri manze osi, nou'n war pour dir i annan serten eleman manze ki'n vin pli bon marse lo marse enternasyonal, e sa nou'n war li dan bann pri komodite lokal. Kestyon ki dimoun i toultan dir pour dir pri lavi Sesel i ser, se zot pe get li an relasyon avek lanmonnen ki annan dan zot lanmen. Kwa ki ou aste dan sa larzan ki ou annan dan ou lanmen. So, pri komodite i kapab redwir, me selman ler ou pe get li an relasyon avek larzan ki annan dan ou lanmen, ou pou dir pri la, kou lavi i ase eleve Sesel. E sa i en realite ki'n la akoz nou depan lo lemonn pour nou konsonmasyon. So, tan ki, vedir lekonomi li, i bezwen kontinyelman grandi pour fer sir ki lanmonnen ki vin dan nou lanmen i ogmante. So, nou pe tay deryer keksoz, konmsi nou pa pe dir nou, nou pe tay deryer keksoz. Lekonomi pe tay deryer pri, pri pe al pli vit ki sa lanmonnen ki pe vin dan nou lanmen. I pe vini li, selman i pe vin pli dousman. So, nou, konman en pei, nou bezwen travay pli dir pour fer nou krwasans ekonomik monte. Nou nivo prodiktivite bezwen monte pour fer sir ki nou income i grandi pli vit ki lenflasyon. Me selman nou bezwen pran kont pour dir ler lekonomi i grandi, lenflasyon osi i vini. Akoz ou bezwen demann plis pour prodwi plis. So, i en cycle ki reste la. So, i en keksoz ki nou bezwen balanse pour fer sir pour dir nou annan en to lenflasyon ki tolerab. E an se moman, nou lo kote Labank Santral, nou war lenflasyon ki tolerab, i pa anba 5%. Eski nou nivo lenflasyon i satisfezan la? Pour le moman i satisfezan, me selman mon pa pou dir ou dan bann mwan ki pe vini, i pou reste parey. Si pri karbiran lo marse enternasyonal pe monte, vedir pri komodite pou monte. E nou pou pas sa konferans lapres lo revi IMF dan nou progranm News Extra Zedi. Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, in dir ki bann atlet ki'n ranport meday dan dernyen Zwe de Zil ki'n fer Madagaskar pou ganny zot rekonpans enn fwa ki Madagaskar i anvoy bann rezilta ofisyel lo bann tes dopaz. Minis Zialor ti dir sa letan i ti pe reponn Private Notice Question dirizan lopozisyon Sebastien Pillay dan Lasanble bomaten. Minis Zialor in dir rezilta pou ariv dan pei sa mwan Oktob. Mazorite entervenan ti bann manm US, ti napa manm LDS ki ti demann kestyon lo sa size. Pour ki rezon bann atlet Zwe de Zil ki'n ranport meday pa ankor ganny zot larzan malgre zot in konplet tou formalite? Rekonpans pour bann atlet ki'n resevwar meday dan Zwe de Zil 2023 i la, in pare. En meday dan bann zwe enternasyonal, enkli Zwe de Zil, i ganny konfirmen selman apre ki rezilta tes dopaz i negativ. Madagaskar in enform nou ki bann rezilta i sipoze pare mwan Oktob la. NSC in deza, Mr Speaker, fini enform tou bann lekip ki le moman rezilta i arive, nou pou fer peyman pour nou bann atlet. Akoz ki sa kondisyon ki ou'n dir ki fodre tes dopaz i ganny sertifye avan peyman, pa enn bann kondisyon ki ti komet avek bann atlet pour bann rezon pour zot kapab ganny sa larzan letan zot in ganny zot meday? I annan en kantite meeting ki'n ganny fer lo diferan size. Antidopaz i enn parmi, e tou atlet i konnen rezilta en meday i ganny konfirmen apre tes in fini ganny fer, rezilta ofisyel negativ. Eski pour sa konpetisyon, e bann osi avan, si in annan bann tes dopaz ki'n ganny fer avan ler bann atlet i al konpetisyon? Eski i pou kontinyelman en lapros kot bann atlet espesyalman ki pe viv avek en dezabilite ki al dan konpetisyon parey sa enn la ki nou pe koz lo la, zot pou ganny zis rekonpanse avek en paviyon? Tes dopaz, ki mannyer i ganny fer, pa mwan ki deside, pa nou ki deside, i annan en lasosyasyon WADA ki zot annan zot bann prosedir e zot deside lekel e bann prosedir teknik pour fer sa travay, i tout en keksoz teknik sa. Mon dezyenm, lo dezabilite, sa lenformasyon ki nou pe pase ek Lasanble ozordi ki bann atlet dezabilite i ganny zis en paviyon, pa vre sa. I pa vre. Bann atlet CJSOI ki ti bann andispor, zot ti ganny menm rekonpans parey tou sa bann lezot atlet ki pa ti dan sa kategori andispor, e pour Zwe de Zil e pour larestan konpetisyon osi, zot ganny rekonpans parey tou nou bann atlet. Le 5 Oktob i Lazournen Enternasyonal Ansenyan e lo kote nasyonal, sa lazournen i selebre pandan en semenn. Pour montre zot lapresyasyon pour bann ansenyan, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne, lo lapar tou bann manm Lasanble, in koz lo lenportans travay ki bann ansenyan i fer. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, lo non tou bann manm US e manm LDS Sandy Arissol, lo non tou bann manm LDS, in osi partaz sa lapresyasyon pour bann ansenyan. Metye ansenyan i en metye ki tre, tre enportan pour nou sosyete. Akoz sa en group ki annan sa responsabilite gard nou bann zanfan pour preski 20 an, zot premye 20 an dan zot lavi, e donn zot sa formasyon ki neseser, sa konesans, premyerman, pour zot kapab fer en travay dan zot lentere demen e fer sir ki zot kapab swanny non selman zot lekor, me fanmir ki zot pou fonde pli tar, me osi ki zot devlop personnelman pour zot kapab fer fas avek tou bann defi ki devan zot dan zot lavi. Mon mesaz se ki konman en kominote, konman en pei e konman en sosyete, nou devret reflekte lo lafason ki nou, nou tret bann ansenyan e lafason ki nou montre lapresyasyon pour sa travay enportan ki zot fer. Alors, mon krwar i enportan ki nou lans en mesaz e en lapel avek tou bann etidyan, tou bann zanfan isi Sesel, pour ki zot annan respe pour zot ansenyan, pour ki zot valoriz kontribisyon ki zot bann ansenyan pe fer, me pli enportan ki zot sezi tou loportinite pour zot aprann avek zot bann ansenyan. Akoz sa laprantisaz se sa ki pou gide dan demen dan lavi kote zot pou arive. Tou bann lezot travayer ki travay akote bann ansenyan, sa i enkli bann non-teaching staff, pour zot asire ki travay bann ansenyan i al en pe pli fasil. E mon profite ozordi pour mwan felisit zot, dir zot mersi bokou pour kouraz, devosyon, lankourazman e lanmour ki zot kontinyen donn nou zanfan, pour ki nou bann zanfan i vin bann sitwayen pozitiv, pour zot kontinyen prodwi pozitivite dan nou pei. In konmans annan deba lo en mosyon ki otoriz gouvernman pour anmenn en bidze siplemanter devan Lasanble pour ganny laprouvasyon. Sa bidze siplemanter ki gouvernman pe propoze pour soumet devan Lasanble i en pti pe plis ki 275 milyon e 506 mil roupi. Rod laprouvasyon Lasanble pour en bidze siplemanter i en pratik normal, i en prosesis an de faz. I konmans par en mosyon e apre ki mosyon i aprouve, gouvernman i anmenn son bidze siplemanter devan Lasanble. Sa mosyon ti propoze par MNA Sandy Arissol. Kantmenm Lartik 154(6) nou Konstitisyon i permet gouvernman depans larzan epi vin devan nou pour otoriz sa depans, nou pratik se demann gouvernman vin demann nou permisyon avan ki zot fer sa bann depans. Dezyenmman, se pour anmenn bann zofisye Minister Finans devan nou pour nou kapab kestyonn zot, rod klarifikasyon, rod serten leklersisman an relasyon avek lo supplementary budget pandan sa prosesis mosyon. Me sa fwa, sa pa bezwen akoz ler mid-year review ti vini, apepre 2 semenn pase dan Lasanble Nasyonal, nou tou konman bann Manm Lasanble, nou ti ganny sans kestyonn bann zofisye Minister Finans ki ti la, ki ti ganny akonpannyen par Vis Prezidan, an relasyon avek plizyer size ki nou, nou ti santi nou ti kapab demande. Mosyon ki la devan nou ozordi, tou senpleman pe demann Lasanble permisyon pour akord gouvernman permisyon pour depans en sonm en pti pe plis ki 275.5 milyon roupi dan form en bidze siplemanter. I enportan, Mr Speaker, pour nou pep la deor konpran ki menm si nou pe koz lo en bidze siplemanter avek en total ki mon fek mansyonnen, sa sonm i pa en larzan an plis ki gouvernman pe vin demann Lasanble aprouvasyon pour enzekte dan bidze 2023. Sa larzan in deza la dan bidze sa lannen, ki ti ganny aprouve par sa menm Lasanble Nasyonal ver lafen lannen 2022. Me ki pe ganny fer, se ki sa sonm ki'n mansyonnen pe zis senpleman ganny redistribye sorti anba serten Minister, ki pour plizyer rezon ki parfwa i an deor kontrol sa Minister respektif, pour al kot en lot. E sa pe ede pour fer monte lezot Minister kot sa larzan pe ganny redistribye. E donk ki fer ki larzan i la dan pei, e pe al ganny depanse avek byensir laprouvasyon Lasanble atraver sa prosesis ki nou pe fer la ozordi. Sa savings, Mr Speaker, ki serten Minister ou departman Gouvernman in fer, pe al ganny depanse pour donn sa sipor finansyel plizyer departman Gouvernman, pour zot pli byen kapab delivre lo zot manda e donk pli byen kapab deservi pep Seselwa. Mazorite sa bann proze ou sa demann pour sa larzan i montre linefikasite planning Gouvernman. Mon pou dir sa akoz, Mr Speaker, nou ti annan nou en proze bidzeter E ler mon get sa bann laliny kot Gouvernman pe demann larzan, mon pa war okenn areas kot i annan petet keksoz ki'n vin la pour la, or ki emergency. Mazorite sa bann keksoz i bann keksoz ki, a mon avi, ti devret pe ganny plan letan ti pe fer Bidze an 2022, Bidze 2023 an 2022. I annan bann laliny, Mr Speaker, dan sa request pour supplementary, ki pour mwan i annan kestyon, konmsi mon annan kestyon lo la, Mr Speaker. Annou get par egzanp, e nou ti ganny en gran deba lo la dan Lasanble Nasyonal, annou get par egzanp sa larzan ki'n antre, ki swadizan in antre dan Bidze pour West Coast Project, West Coast Development Project, ki ozordi in ariv ziska dan Sid, san ekek milyon roupi. Minis ti vini, ti dir nou proze i apepre 295 milyon roupi. Dan laliny lo sa dokiman ki'n donn nou, i zis san ekek milyon roupi. E Mr Speaker, i annan en kantite kestyon. Minis ti vini, ti dir nou poudir sa larzan pa'n antre dan pei, me sa larzan i reste avek sa donater, e donater i peye as and when ki proze i konplete, or bann invoice i ganny anvoye. I annan en kantite kestyon ki vin avek sa ki Minis in dir nou, e sa ki nou pe war dan bann dokiman. Dimoun ki'n pas dan car park Independence House ozordi in kapab konn plis lo bann prodwi ek servis ki Minister Later ek Lakaz i ofer, osi byen ki bann loportinite travay dan sekter later ek lakaz. Sa sete atraver legzibisyon ek lazournen port ouvert ki'n fer laba dan kad bann aktivite pour komemor Lasemenn Labita. Se Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki ti lans sa aktivite bomaten, dan prezans plizyer lezot minis, travayer, partner e etidyan lekol segonder. Dan sa legzibisyon e port ouvert ti annan travay e proze bann diferan divizyon dan Minister Later ek Lakaz, enkli sa de divizyon menm ki ti pe montre zot bann diferan proze, divizyon planning, survey, biro lanrezistreman later, zot sant servis konsomater, parmi lezot. Ti osi annan partisipasyon bann lazans entern dan sa minister, parey Lazans Lenfrastriktir, SIA, PMC ki zer bann propriyete gouvernman, e HFC ki finans bann proze lakaz. An plis, ti annan bann partner eksteryer sa minister, parey bann lakonpannyen lasirans, bann labank e Minister Lanvironnman. Byensir, ti annan en bon nonm etidyan segonder sorti dan diferan lekol ki ti'n vin vwar sirtou bann loportinite lanplwa dan sekter later ek lakaz. Divizyon survey kot lamazorite zot bann travayer i bann Kenyan e bann lekipman ki sa bann arpanter i servi in byen enteres zot. This one is called an RTK GPS. Then we have the units there. We have the survey records unit. We have the field unit that basically deals with this. The compilation unit that transforms the data from the field to the computer. And finally, we have the examination unit and the CAD layer that produces the final outputs. Then i kapab spesyalize dan nenport ki sa bann domenn ki nou annan. Parey mon pe dir, sa trwa prensipal, arkitek, enzenyer, quantity surveying, nou pe osi anvi fer en pti pe parey building services ki get. Si bezwen al liniversite? Nou vin SIT, ou kapab zwenn nou konman teknisyen. Zofisye kot plizyer lezot stand ti osi fer letan pour satisfer kiryozite sa bann zenn ek zot ansenyan. Mwan ki'n enteres mwan i ki mannyer gouvernman i ed en dimoun ki par egzanp in perdi son lakour, konmsi mannyer i ed zot pour ganny en lot lakour ziska ler zot kapab ganny zot prop lakaz. Mwan ki'n enteres mwan i konstriksyon pour vin en mason. Ler i ti pe lans sa aktivite, Minis pour Later ek Lakaz, Msye Billy Rangasamy, ti dir ki son minister i la pour asire ki personn pa ganny kit deryer kot i konsern zot misyon pour sak sitwayen ganny en twa konvenab lo zot latet. Minister, depi ler mon'n pran lofis, nou pe analiz en pe nou bann pwen feb ek nou bann pwen for. So nou anvi pran en lapros, en stratezi pour lavenir, pour sa stratezi pour sa prosen 5 an. Alors, nou bann pilye stratezik ki nou'n tonm dakor lo la, tel ki digitalization, sustainability, customer services, apre human resource investment e osi driving efficiency avek bann prosedir ki an plas pour nou tir bann birokrasi, bann red tape, bann keksoz ki tarde pour nou sey rod fason pour nou pli efikas. Alors, nou'n vwar sa senk pilye ki nou bezwen met lanfaz lo la pour nou kapab delivre pli bon servis pour pei. An menm tan, san kit personn deryer, nou anvi ankouraz bann lazenes, bann zenn, bann ki pe pran en karyer, dan bann karyer dan, parey nou dir sa an Angle, land surveying oubyen arpanter, arsitek, enzenyer, bann planners, bann land management specialist, e bann demars osi, bann progre ki nou'n fer, par egzanp, dan laspe digitalization, akoz sa nou santi i lakle pour minister. Si nou kapab antre dan sa sistenm nimerik, pour nou konn tou nou kare later ki nou annan, ki zot bann konplikasyon, etsetera, met sa lo GIS, sa i pou ed nou al pli devan. E mon anvi, konmsi nou vizyon se ki tou keksoz i a kapab vin online, parey dan planning i deza ete, ou kapab fer planning application online, ou kapab aplikasyon pour pti bout later oubyen ou lakaz, ou kapab fer li online e sivre sa. Tenm sa lasemenn Labita i lekonomi bann lavil rezilyan, lavil, moter krwasans e retablisman. Dan konteks Sesel, nou napa vreman bann gran cities, me selman nou pe adapte li dan nou konteks pour nou. Par egzanp, ki mannyer nou kapab pli rezilyan dan nou fason ki nou devlop nou bann teren, nou devlop nou bann kominote, nou bann urbanization. Ki mannyer nou kapab pli rezilyan, ki mannyer nou fer bann devlopman lo lakot, par egzanp. So nou pe aplik li dan nou konteks, e an menm tan, letan nou pe fer bann kominote, pa zis ale fer lakaz, ki mannyer nou fer bann fasilite rekreasyonnel, bann fasilite lwazir, kot bann fanmir kapab rezouir. Nou akonpanny li dan son parkour. Alors, minister li, i annan en limit ki kapab fer, me selman i anvi ranforsi son partenarya ek tou bann sekter pour nou kapab devlop sa lo en lot nivo. Minis in osi dir ki zot pe anvizaze anmenn zot servis pli pros avek bann kominote, tel ki dan bann rezyon. Lakour Siprem in rezet demann pour larg dezyenm akize, Laura Valabhji, lo kosyon. Par kont, in aksepte demann ki senkyenm akize, Frank Marie, i vin ankour selman letan temwen pe donn levidans ki lye direkteman avek son ka. Sa desizyon i akoz son laz e kondisyon medikal. Tou sa i dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Ladefans ti'n vin avek plizyer largiman ki sirkonstans ek natir sa ka in sanze. Parmi i ki ACCS in retir tou sarz kont Madanm Valabhji e ki plis ki 18 mwan depi ki in ganny sarze, napa okenn zarm ki'n ganny dekouver ankor. Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki lefet ki ACCS in tir tou bann sarz blansisaz larzan pa vedir sanzman dan sirkonstans, e ki i reste touzour leka ki ankor annan zarm deor ki lotorite pa konnen kote zot ete. I ti aksepte largiman prosekisyon ki sirkonstans pa'n sanze, ki menm si i annan kont labank e byen Madanm Valabhji ki anba restriksyon, i annan sifizaman lezot mwayen pour swa sove oubyen enterfer avek levidans ek temwen. Alor, in rezet demann pour larg li lo kosyon. Touzour bomaten, avoka Msye Marie, Joël Camille, ti prezant rikord medikal son kliyan apre ki in ospitalize ankor tou resaman. E la Ziz in aksepte son demann ki son kliyan, akoz son kondisyon medikal ek son laz, i a vin ankour selman letan temwen pe donn levidans ki annan pour fer direkteman avek son ka. E sa ka ekoute ozordi, parey ti'n devret, akoz avoka Leslie Benoîton ek Léopold Payet, Basil Hoareau, pa ti prezan pour rezon medikal. Ka pou repran Zedi. Antretan, sa trwa premye akize, Mukesh ek Laura Valabhji e Leslie Benoîton, i reste lo rimann. Sanzman klima, sekirite maritim e lesanz kiltirel i parmi bann pwen ki Prezidan Wavel Ramkalawan in diskite avek de nouvo anbasader pour Sesel. Sa i anbasader Linyon Eropeen, Oscar Benedict, e anbasader Tsek, Miroslav Kozek. Le de diplomat ti elabor sa lo sa bann size zis apre ki zot ti fini prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan bomaten. Premye pour prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik bomaten, sete Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict. Msye Benedict i dir ki i annan bann lagreman ki i anvi akonpli pandan son manda 4 an. We have a trade agreement which we want to deepen. So we have a negotiation going on with Seychelles and four other countries. It's a regional agreement, and we would like to conclude such an agreement, well, in not too long future. So I will focus on this. We also have our ongoing fisheries agreement, and in that aspect, we have two important aspects, which is, one is the protection of the seas, an environmental fund where we contribute, so to remove debris, you know, from the fishing industry, from the islands, et cetera. And then also we have, let's say, the fight against illegal fishing. So this is something where we also have to focus on maritime security. Also, the drug trade, you know, illegal trading. So we are supporting very much Seychelles on this, and we want to have a bit more cooperation still on it. Msye Benedict pou baze Moris. Lot anbasader pour prezant son bann dokiman akreditasyon se anbasader Tsek pour Sesel, Miroslav Kozek. Li in met lanfaz lo lesanz kiltirel ant le de pei. We were speaking about the promoting tourism in Czech Republic to attract and to bring more tourists here, to cooperate in several spheres, like, for example, in health sector for future, and the waste management sector, for example, as we are preparing the visit of the Czech business delegation in couple of months to bring some solutions and the know-how and the knowledge of our companies, how to deal with the waste management and this. And of course, then we would like to bring more companies here, as in the transport sector, health sector as well. And the important issue we were discussing was, for example, to promote Seychelles and Czech culture. I would like to bring some Czech culture here, and of course, we are interested in having somebody to invite some representatives of Seychelles culture in Prague, for example. Sa de anbasader ti osi rann en vizit kourtwazi kot Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif. Anbasader Franse pour Sesel, Olivia Berkeley-Christmann, in rankontre Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Anbasader Berkeley-Christmann in note ki sa rankont i enportan pour kontinyelman amelyor relasyon parlmanter ant Lafrans ek Sesel. I ti akonpannyen par en diplomat sorti dan Departman Lafrik ek Losean Endyen dan Minister Franse pour Lerop ek Zafer Etranzer, Martin Albert. Anbasader Albert i oule relans korperasyon bilateral e promouvwar langazman bann group frankofonn dan rezyon Losean Endyen. Speaker Mancienne in aksepte ki ranforsman relasyon parlmanter ant le de pei ti'n devret fer depi avan. Plizyer manm e siporter parti politik Linyon Demokratik Sesel, LDS, ti'n rasanble andeor batiman Bibliotek Nasyonal apremidi pour komemor 17yenm laniverser sa lensidan ki ti arive le 3 Oktob 2006. Sa zour ti annan konfrontasyon avek lapolis letan bann manm lopozisyon sa letan, SNP, ti'n ralye andeor batiman Bibliotek Nasyonal kot bann sesyon Lasanble Nasyonal ti fer sa letan pour siny en petisyon kont lamannman dan lalwa telekominikasyon ek broadcasting. Prezidan Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari e plizyer manm Lasanble Nasyonal sorti dan parti LDS ti parmi bann ki ti'n rasanble ozordi lo peron Bibliotek Nasyonal pour tir en portre souvenir. Manm Lasanble Nasyonal, Sandy Arissol, i dir ki sa dat, le 3 Oktob 2006, i enn ki enportan dan listwar pei, akoz i reprezant traze ki lopozisyon sa letan, pardon, in pas atraver pour ariv kot i ete ozordi. Zot a rapel pour dir Lasanble Nasyonal, nou ti baze isi, kot ansyen Library Nasyonal a lepok, e sete la kot ti ariv sa lensidan, E ozordi nou'n vwar li neseser kanmenm nou'n sanz pozisyon, nou'n ariv en lot Lasanble Nasyonal en pe pli lwen, be nou kontinyen komemor sa levennman parski ti an relasyon avek laliberte lekspresyon. E prezan nou konman bann manm Lasanble Nasyonal, mon krwar i enportan pour nou vin donn sipor lezot dimoun ki vwar zot neseser pour rasanble la ozordi. E se pour sa nou la ozordi. Sa lensidan ti ariv le 3 Oktob 2006, kot bann manm Lasanble Nasyonal ti demann bann dimoun, ti annan en petisyon ki ti pe ganny fer an relasyon avek laliberte lekspresyon. So, sa levennman ti ariv la e kot ti annan kantite versman disan, e ti annan menm inquiry ki ti ganny fer lo la. So, tousala i dan domenn piblik ozordi, sa bann lenformasyon, e i enportan pour nou bann zenn konnen e fer sa bann resers e rode atraver bann letid ki zot pe fer pour zot konnen egzakteman kwa ki ti arive e akoz nou, nou kontinyen komemor sa levennman ozordi ki nou vwar li i enportan pour nou. Mersi pour ki'n swiv sa bilten. Bonn kontinyasyon e bonswar.